Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv yuav los qhia peb txog ntawm kev ua lub tsev na, kev ua lub tsev kom ntau ntau lub tsev no yom, es nyob rau ib thaj chaw na. Tsis pub nkim lub sij hawm yom, peb cia li mus rub daim duab uas yog lub tsev peb twb tab tau cia, peb twb muab thaij cia lawm na. Kuv mus nrhiav kuv lub tsev tso. Ok, lub no yog lub tsev uas kuv twb muab thaij cia, kuv twb tab tau lawm. Nco ntsoov tias peb tab rau ceb AC xwb. Thaum peb coj los ua kab tus no, peb coj los ua bam no nws thiaj li la iaj na, iaj li peb lwv cov xim, cov daim ciab kom pawv. Ok, ces pab kom cov ntawd nws la iaj tuaj. Thaum tau li no lawm no ces peb los tha xim na, peb tha xim rau peb lub tsev, nkag rau qhov no, nkag rau lub no, no ces peb tha xim na. Xws mus hais tias cov ntoo no kuv toob kas, peb lub tsev no yog tsev xov ntoo no na yom, ces kuv ua xim kas fes rau, xim ntoo rau, tha rau, tha rau. Tha rau tej lab hoob no. Ok, ces npaj no ces qhov tav hauv no no ces kuv ua xim kom ib nyuag tsaus zog kom nws khwv xum cees zog tuaj no na. Ok, ces saum las qha no no ces kuv ua kom ib nyuag ntshiab zog, xim ntshiab zog, pab kom ntshiab zog. Tus no no ces kuv ua kom tsaus zog, nws thiaj li khwv no ne yom, khwv zog tuaj lawm. Ces qhov no yog qhov sab hauv lawm, qhov sab hauv yuav tsum tsaus zog. Ok, ces qhov hauv qab no los ua kom ib nyuag tsaus zog thiab. Tha yuam kev lawm. Ok, tos kom ncaj ncaj na nws thiaj tsis mus yuam kev na. Ces lub qhov rooj no ces kuv ua li no thiab. Ok, tshuav qhov no. Thaum peb ua tau li no lawm no ces peb muab lub tsev no tua lub qhov muag muab npog cia tso, peb mus rub thaj chaw uas peb toob kas ua peb lub tsev kom nyob na. Ces thaj chaw ces kuv twb npaj tau lawm thiab. Thaj chaw ces peb tsuas yog tab xwb na. Xws li hais tias qhov no yog thaj chaw uas kuv npaj cia. Ok, peb tab li no na peb thiaj li coj los tha xim tau. Ok, tau li no lawm no ces nkag rau qhov no. Ces, ok, lwv cov no, pab qhaj no. Tau li no lawm no ces nws muaj cov no yom, ces peb tsuas yog muab lwv xwb na. Lwv ces taum rau qhov no, ces taum rau lub yas lwb no ces pab lub yas lwb loj, pab me pab loj na. Pab mam li no xwb ces kuv lwv cov ntawm no, cov khib nyiab uas yus tsis toob kas no na yom. Ok, thaum tau li no lawm no ces rov qab nkag rau lub tha xim no. Thaum tau lub tha xim no lawm ces peb tsuas yog mus tha xim xwb na. Xim av, xim av kuv toob kas tha ua li no na, xim av na. Nws ib nyuag, ok, kuv toob kas li no, kom li no, haum lawm ntag thiab, nyob ntawm nej nyiam na. Ho lub roob no ces kuv xav ua xim ntsuab no na, xim ntsuab tsaus tsaus li no yom. Ok, tau li no lawm. Ok, tau li no lawm ces lub ntuj, tshuav lub ntuj, lub ntuj kuv xav ua kom xim xiav thiab dawb tsis tsawv no ces qhov peb pab xim ntawm no mas, peb pab li no mas qhov ntawm no nws yuav muaj kas pij pees na, ces peb ib raws hais tias peb pab no seb peb nyiam li cas na. Ok, pab xim tau lawm, lub ntuj kuv nyiam kom zoo li no. Ces cov huab no ces kuv xav kom ua xim dawb, xim dawb ces swb kawg nkaus rau saum no xwb. Taum rau, taum ces nws yeej laib los. Ces lub hnub kuv nyiam kom daj tsis tsawv, daj tsis tsawv ne, peb ntsia me, nws daj tsis tsawv no ne, nws muaj kas pij pees no, taum rau lub hnub tau lawm. Ces npaj no ces peb pawm qhov muag peb lub tsev. Au, peb lub tsev pawv, peb lub tsev raug nti lawm vim yog hais tias peb daim layer uas yog lub thaj chaw nws nyob pem hauv ntej pem lub tsev lawm no ces peb nias rau qhov no, nias twj ywm no ces peb swb los hauv qab na. Qhov no mas daim twg, daim layer twg nyob saum toj ces daim ntawd yuav nyob ua ntej na. Ces peb muab, peb taum rau kab layer lub zos no no ces peb taum rau qhov no. Ok, peb maj mam muab pab, peb muab pab yom, peb taum li no ces peb muab rub kom loj kom nws tab tom puv lub hnab cos no na. Ok, puv lawm. Ces npaj no ces peb lub tsev loj dhau lawm, peb taum rau lub tsev, lub layer tsev ces peb taum rau lub no. Ces peb muab kho cov no kom me, kho kom me no na yom. Ok, kho tau me lawm no ces npaj no ces peb muab copy na, copy ces nkag rau qhov no, nkag rau qhov no, tau ib lub tsev ntxiv lawm ces peb cia li taum qhov no xwb. Taum no ces mus taum lub tsev ntawd txav los nram hav no. Ces rub kom loj zog ne. Yam uas nyob ze yus pem hauv ntej no yuav tsum loj zog, yam nyob nram qab no yuav tsum me zog no na yom. Ces rov qab taum li qub na, copy dua, ces taum rov qab no, ces cia li txav lub tsev xwb. Npaj no ces peb tau ntau lub tsev lawm na. Ces thaum peb tau peb lub lawm no ces peb los taum rau qhov no na, taum ib, ob, ok. Qhov no txhais tau hais tias peb luam peb lub tsev kom nws ua ib layer. Ces npaj no peb tau ib layer uas muaj peb lub tsev nyob rau hauv lawm no ces peb rov qab taum kab no dua, copy ib lwm ntxiv. Peb copy peb lub ua ib zaug na, ces taum rau kab no, ces txav rau tom ntej no. Npaj no peb tau tsev ntau ntau lawm, txav kom me zog no los yeej laib, rub kom me zog los yeej tau na. Ces npaj no tau li no lawm no ces copy ib lwm ntxiv thiab. Yog yus nyiam lub tsev ntau ntau ces yus ua ntau ntau xwb na, yus nyiam lub zos loj loj. Thaum no ces tau cov tsev lawm. Peb tsis laib teeb ntau ntau lub na, peb cia li ua ib, peb teeb ib lub tab sis mas peb xav maj coj los ua kom ntau ntau lub li no. Ok, ces tau li no lawm xwb. Nco ntsoov pab kov like, kov share, kov tib tam kuv tshooj YouTube ntawm no thiab. Kuv yuav los qhia tej yam uas zoo zoo li no rau peb sawv daws tau kawm ua ke na. Ces toj pais no ces peb mam li sib ntsib rau EP tshiab. Thov kom sawv daws noj qab nyob zoo nawb, sib ntsib dua.